Eve vi konas ĉi tion vestaĵon. Ja, mi volas diri bonan novjaron. Kaj saluton, karaj esperantistoj. Nun mi estas en kafejo. Mi sidis ĉie kaj mi estas rigardanta la misio malebla al la plej nova. Kaj mi volas diri che la antaŭ tago de la noviaro mi vidis la artfaraĵojn apud la rivero de la varo kaj estis belega. Bellega, mi tre ŝatis la sperton. Kaj mia rezolucio estas por paroli kun vi pli. Kaj miaj demandoj por vi hodiaŭ estas: kiel vi pasigis la antaŭ tago, la Silvestro? Kaj kiajn novajn resolution vi havas.